Na Críostaí in Éirinn. Scapníomh pádraic an chéasaíocht ar fud na hÉireann. Thaistil sé ó áit go háit a múna do dhaoine faoi dhia. Tháinig a lán daoine chun éisteach leis agus roghanna siad an creidte nua. Nuair a fuair pádraic bás sa bhliain 460 lean na mánaí agus na haspa gartha a múna do dhaoine faoi dhia. Ach níor ghlach gachtain leis a creidte nua. Bhí ríthe áirithe agus na dríthe mí hásta leis. Níor hásta butha a sean nósanna a thuairt Swiss. Ach de réir a chéile tugadh manisteacha ar fud na tíre, ba iad ardmhacha agus clúnmhic nós na címba tábhachtaí. Bhí ardmhacha tábhachtach mar go bhfuna níomh pádraic manisteoir mhórán. Bhí clúnmhic nós cáiliúil mar ionad fólama. Tháinig mánaí agus scoláirí ó gach áit le fólamán. Tháinig daoine eile an mar illirí. Tháinig siad le páirteacha a rá agus le cuairt a thuairt ar an áit sníofa. Bhí daoine a bhí a taistil in an lóistín a fháil sa bhainisteoir.